Hola amigos, ¿cómo están? Lo siento por no montar videos tan seguido y voy a montar muchos o los que pueda y bueno, seguimos con la serie de Tunes. No me recuerdo, me recuerdan en los comentarios. Estoy un poco cansado, pero no voy a defraudar a mis suscriptores, ¿ok? Empecemos con el video. Oh, vaya, hay público aquí. Correcaminos. Vivi. Espera un momento, ¿a dónde vas? Bueno amigos, yo voy por él. Adiós. ¡Ah! Bip, bip. Bip, bip. Bip, bip. Bip, bip. ¿A dónde se me fue? Amigos, ¿ustedes saben dónde se fue? Derecha. Izquierda. Ok. Regresé a donde inicié. De verdad. ¿A dónde se fue? Izquierda. ¿Para allá? Sí. ¿De verdad? No. Entonces, ¿por qué me entendí? Por esto. Bip, bip. Eso es todo, señoras y señores. Suscríbanse al Bip